Inbun Costa thu chibai kan hung buk cheu. Hi vawizan chu beisei nawna khel ting te hi. Inbun Records YouTube channel subscriber sing le sang ngai hung chuong kai nawk ta duoi a hi. Lawm kan zuk ti tak zet a, vawizan ni chu hin cake cutting nei nawk dingin lungril kan siem a hi. Pathien kuoma ṭawngṭaina lawmthu hrilna kan lo nei ta a. Hi ka ngam tak ka laibung pa Sawngsang Lur hai nupa. Hi cake cutting ei thaw ding a, vawizan chu channel ei lawm ding ka ta hi phu ta hma laibung tieng ei thaw ding. Nang cut dim naw? E, cut e. Laibung vawizan chi dang de hmasa khan chu ken ka cut hlak a. Vawizan ka laibung pa mi support ṭha ve em em a ni bawk a. Chu mi hmangaitu ve an ni hi. Vawizan ka laibung pa Sawngsang Lur cut a ta. Kei min bang a ta chu a chu zo a. An nu in bang a kan nu hon ba ti. An nu laibung. Ye. Kan nu, in nu kan ba ve ve te. Le zuk ti dam chun Inbun Records YouTube channel hi ka ṭanna chu 2020 April 6 khan video hmasa tak hi ka upload a. Hi hi ka ṭanna chu a inṭanna kha zero a inṭan ei ni a hi. 10,000 a inṭan naw nih. Hi zero a inṭan ei ni a. Zero a inthawka inṭan chun vawizan hin tu tak hin subscriber 55,011 ei nei ta. Chuleiin chun hmun tin ram tina um Inbun Records YouTube channel mi lo support tuhai po po vawizan ni hin in chunga lungril takin lawmthu kan hung hril a nih. Pathien malsawm sien la cheu. Hma tieng khawm ni sien la hi Inbun Records YouTube channel hi mi lo ngaihlu pek a, mi lo support pei dingin in lunginsietna kan hung ngen thar a nih. Lalpan malsawm seng raw sien cheu. Laibung cut ding aw, tun cake cutting kan hung nei ding a na. Ken mu lung ka laibung pa cut ding vawizan chu chi dang deuin an naw. I tiam tu ni ben ding ka mu tu chen. Le. Hi cake cutting subscriber 15K, 15 point an ta chu tuhin chu. Ka laibung pa na cut ding tuhin. Wow, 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 an hnik ding e hi. Kan sangnu Bumromawii zuk order a, hi ama hi tuhin Senmon tieng uma hung ṭhang naw a, chu ama mi zuk order pek a, hi cake vawizan hung tlung a nih. Wow, 15K lawmna. Laibung nu. Ai, laibung. Tin ba nu. A neitu na pa pa. Do ni. A neitu na pa pa ti ti. David han ni pa nung ka to. Ke, kan ba ve chen lo ve khom kan ba sum su. Mo no de. A min ba le khan kan ba ve ding a ve khom. Hi zo a, to ro ka ṭha na lo thim naw ro ha. Kan ba ve chen. 15K. 15K, wow. 15K. I like it. I like it, no. Laibung pa lawmthu hril zo khan char ke ka go ka hril a. Ka laibung pa lawmthu hril sawk tar sen. Tu da. Lawmthu hril dan ka thiem naw. Thiem naw ka mi. Ko in ba bawk ro, so ai ko. Ka nauhai, ka nauhai, kan ba bawk ne. Nauhai ba bawk ne ma, ba bawk ro sen. A upa lem. An hoi ve, khawp el hi. Ei, hma tieng la fe pei chun chu, bawng khawm ei le that el thei naw, that naw mei ti thei ṭhak naw. An naw laibung. YouTube channel subscriber. YouTube channel hi thaw chi million, tak a nih. Million nei hai khawm sia zero an ṭan thawn naw a. Zero bawng. Zero bawng. One um thei naw. Lucky le. Ei thaw tak tak le lung ṭha hai. Laibung pa lawmthu hril se, vawizan hin. Lawmthu hril theina ka chu ka nei naw, Pathien thu nel. Pathien zar, ei zo nel. Laibung hung cut, hung cut, hung cut, hung cut la, fa ta fa, ni lo hung cut, rai fa ni, fa fa, ku ta fa ni. Ka laibung hung cut, laibung hung cut. Sin la. Special hung lum la. Hi a ropui mi ding chun ieng a ni naw a ti lei te. Mi ding chun mi ieng ngai bek naw an ta, keini a ding chun ropui hi kan ti bek bek a naw laibung. Eini a ding chun eini hi lai mi lai kil kara um. Pathien thil thlawn pek a nih. Thil thlawn pek. Tun YouTube channel ei siem a, min mi ngo lo ngaihlu pek naw ei siem a, i khawm siem naw. Bun, i min hnar. En ro kha. I ke order kha. I min hnar. En ro kha. Lo mei mei ro. I hmel pha pha le. Oi, laibung nu chu di la cut mek a ni hi. I fang kan ta. Dit to kan. Kan fak ding a ni hi. Lawmna cake a ni, lawmna cake. Lawmna cake. Hmar tieng khawm mi lo subscribe nawk pei inla. Video hai mi lo en pek pei inla, nakie chu. Hmun danga khawm ei lo inhmu chun chu ka tuta ka YouTube channel lo subscribe tu le mi lo ngaihlu pek tu hai hi. Hmun danga ei lo intuok chang a lo um a, ka lo hriet naw cheu khawmin Inbun Record channel kha ka subscribe che ka ngai, ka lo en pek hlak che mi ti ro, ka ṭhin nghal ding cheu a nih aw. Vawizana hi lai hmuna hung ṭhang naw hai khawm, hmun danga khawlai khuoa amanih khawm ei lo inhmu pal thei a. Inbun Record YouTube channel kha ka lo subscribe, ka lo like pek hlak che mi ti kek ro, ka ṭhin nghal ding cheu a nih. An naw lai mum. Ka ṭhin pei ding, chu chu thaw pei ding. Most like. Kha khan ei thaw pei ding a na. 100 like. Ei lo hriet vawng naw khawmin. Hi ka hriet ngai naw khawm tam tak kin lo subscribe in ta, in lo support ngei ka ring a. Chuleiin chun ka lawm seng cheu a. In hmel hmu khawm ka nuom a, che in hmu thei naw a. Ei hmu phat phat le mi hril ro, Inbun channel neitu kha i ni. Ka support hlak che mi ti ro, ka ṭhin nghal ding cheu ti chu. Vawizan hi Inbun Record YouTube channel video lo entu hai po po kha lo hriet inla. Ei lan support pei ding a nih, ei thei ang em. Tawp ta maw? Hi thingpui lum hi ṭha veng veng khawp el hi. Ka lai mu pa hi special deu hi mi pek a hi tum bit lu hi. Liter 1, liter 1 no hni, no li an in chan a nih. Ṭha, ṭha maw lai mu hi. A tak ṭha. 15K, 15K lawmna la khi 20K pha lem tu pui a ti an naw lai mu. Pui. Vawk chal a tlu ding. Vawk chal tlu ding. Le hi, fa ro. Lai mu fa ro. Lai mu nu la ro, la ro. Hi. A cream, cream a du ni. Oh, la ro. A cream kha la na hi. A poi na, poi na. Hi lo hin ka la maw, hin, hin, hin kha. Vawizan chu lawmna ni ni a, Pathien kuoma khawm lawmthu hril lai nei zo ta a. Tuin phing thing pang. Oh. Ei dawn ka tan dik tak tak mani. Vawizan a hung ṭhang phak naw hai khawm lungril takin mi lawmpui a. Oi, lenglai chan an ni, a hung ṭhang naw hai. Fak kep ei tu, kan fak kep cheu a nih. Zuk thawi di. Vawizan a hung ṭhang naw hai khawm kan fak kep vawng ding, kan dawn kep in kan fak kep vawng ding cheu a nih. Liter 1 no li an in suo chu. Ha? Liter 1. Pura bi ngat. Special. Special of specialities. Dik lai bung hi. An ni ta lo. Wow. Chu, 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 chu. Wow, hon ni lo. Wow. Chu.